Ang dan deuh. Pau Pu. I thukna teng dawngin leitung khuavel i len lai ua. Ne le ta poimawh ahihna dungzui ah, Tulte tu le tua ama zingdung thaidung a, a sem a nang te ahihna tuni a, a gen siam vengvung, a sa siam vengvung hi sia. Tunin teng khat i gen khia. Tunin a sia, tu eite i kiletsak ding ahi sia. Tuni a Pasian i bulphuh ding uh a masa in i deihsa a tangpi khat in tuni khuavel ah ken ka hun tam zawpi a sau zawpi ka na man nuai. Tuni a koi khat koina ci lai ama mai ama dah dih a ka simkhiatna zong a kum a simkhiat lai sia tangpi khat in ka mel lai in neu khat in ban mal ka ding Sunday school zong a na kai ut, a kai ut lai lo, kai ut lo bawl, a na kivei a, huci dan a, na kitheng len te lah, um lai a, ka Bible sang, sin sung te baw bang, pai te ham hi na lai lo ham um sia, Sam nambat 101na bang pen, pai te ham a gen le tua na la na, na lai ding ci te, ahi a tua, ka tu ka tate te len, tu nia Sunday school kai ding, Pasian thutak kihilh ding ci te na thasiat lo ding uh, tua zia, Pasian thu i ci pen a mang thei lo, a tung thei lo te ahihna tungtawnah, leitung tahsa danah kei ka kisut cianga ka hun sau zaw ka man siang nuan, hun tawp mawngah pa bang na hing pa maw ci ka la ding tawh kibanga tua mi mah ahi a tun, tunia ka tu ka tate mai-a Pasian thutak teng khat teng nih gen thei na lai banga ka up pen hampha ka kisa. Tua ozen tunia na pu kei midang lai-a tuni tana bangma